Kardom, ili running tikathar kini ada pabirta angton kan. KSA DSU KSO RNSA atum pherang ke mai kang ni pon jakhong ni phai troxier ni KSA DSU KSO RNSA atum pen pherang ke mai kang ni pon alam the kedam tang jakhong ni phai pli lapen pho arni ni pharman Gaurav Gogoi Karbi Anglong ke bangahut Karbi Anglong Honorable CM Dr. Tuliram Ronghang ahem an humri tamsi alang lipan corruption atang kapensi labang sohem kachikim pukaning je pathak KSA DSU KSO lapen RNSA atumpen pherang ke mai ingni ponsi lason kaning je ke alang li Gaurav Gogoi sitame chokche pusi pinrem pondo alang li Gaurav Gogoi Karbi Anglong ke bangki la Karbi Anglong CM Dr. Tuliram Ronghang ahem anvetloma kachini lason thak ahem ki anki ong lahaya tuma phanki Theklong ledatma lata CM Dr. Tuliram Ronghang ahem kali alang li supu singdon Ronghang ahem pusi than pachini po तो नंग को कलम थे के कादोवे सितामी चीनी काल बेंगलोंग आरात सितामी चीनी आथे 4 तारीख 5 तारीख dak Assam Pradesh Congress Committee laso President Gaurav Gogoi kiwang pen bangeda kal beanglong arat tum kisiman atum munthi dai dak opposition li dali bang posi pene trek jek ason than dikangji mene upen mathada sidame pini nilitum da kal bi student ben chenglok kuki student ben chenglok rengmai student ben chenglok mate kalbi anglong arat atum ki theklong bangga alang like daka RTI activist asonsi nilitum theklong athelang li inut congress Assam Pradesh president Gaurav Gogoi alang li inut leader kuka chikrong ben bangga dak bangga komane I hem long photo chothai dam ben live dam si la so hem ke lan akrol ki ma posi dak corruption kuri lo la pendak ke la pulo alang li ki ningje bangga la bangga nilitum kal beanglong arat aphan tribal arat phanalang li nang kilang rob la son thot a hem la bangga singdon ronghang a hem chola la son thot a hem ke komane nili takim ta haing tu nili takiming tu komane atum takiming tu tang dalang li jorhat pen kewa guwahati pen kewang alang li laan sose a hem sitame alang li towa theklong ko people lo jola a hem long li life dam de det ke people lo jola a hem alang li life dam de la pen rat phan paklang a he even non roton ingti dak non bangke newly mane dak congress of president local banglo alang li hem bangke alang li ke building alang li ke kwan akrol ne hem sikikin ko people roton ingti a hem alang life dam benjo dak congress committee a president a hem lo la ke ko people paklang a he that akado wese da chini la sin nele tumge ki bang jilang ani ke congress a president Gaurav Gogoi a phan bangge nele tumai condemn lo la pen bang chit lo pulote nele tumge suluk sudak le do sitame la ke dak congress atum adai to chene busin nilitum kalbi student association ben bangga nilitum pinrem long la pen burning pilo lason a mentality chot bangge kal benglong nang visit nang ne busin nilitum mathada lason congress sarkar helo kal bianglong bangge suluk soda nili mithang mata ramjo nili bebena kuki penaron hud dimasa penaron nagareng mape are lason thot pini yani nilitum peacefully non atok ano sidame nilitum kaching hona nilitum Dr. Tuliram Ronghang nilitum ban mane kaching thola war cyclem ba mahut congress ako puthot bang thupen dak nilitum bang kapaching thola sai abang ka laso ka kapaklem long le si alang litum ka boli posi nilitum pini pen bang alang litum man condemn lo la pen ki bang jilang ani Gaurav Gogoi apan bang nilitum dim chak thai the la pen dak congress atum sidame nang litum chithan chipare tu pusi nilitum mathada no nama sidame nang litum vichi damo roton ingti hem kwan akrol nang litum mathadam da son thak hem ke congress ali dauman balibothalong jogot singh ingti chukidam tang ex president lo bida singh rongpi laya hem nang litum bijidam da kwan akrol alang litum tang de laya hem bangke Gaurav Gogoi abangke alang li mane laya hem bangke kachi dipjoy komane contractor choklem bom ata vipin ben contractor choklem no first class contractor ahem singdon ronghang ahem choloma ki theklong ne
Asi nilit tumbange pini pen bangge langli pan kondem lo ki bang dilangal ni bang wangji pote langli mathapaka pen bangoy la pen nilit tumbange Karbi student association ben la son thode mentality bang pote suluk sudak sitame langli tum adai che nem pusi nilit tumbange pini pen bange pin rem lo. Kaziranga picnic spot along bong sisa ke papuk phede chia phan PVDC atum pen signboard tarpon si kachuning ri pedopon la son sikidam tang jakhong ni phai hinier ni setami Kaziranga picnic spot along ke pangthera sai mate cleanliness drive asai claim pondo pinile thot setami PVDC mate Female Village Development Committee atum wrong leaders atum pen chingwai si Kaziranga picnic spot alang royalong bong sisa hai hui ke papuk phede chia phan signboard tarpon lo labang so alang royalong ning kring lapen barla abotora hut sitami lang kachinglu atum wang ji lasi jasemen kachuning ria bangke raki kerimate hor ki junatum sitami hor jun pen abong ke paphuk tekang ke de chia phansi BVDC committee atum pen kachuning ri pedopon Kaziranga pen rasoning ti report Karbi Anglong news কাজিৰঙা ইংলেপথাৰ আৰু ইংলেপথাৰ নিবাসীসকলৰ অনুৰোধ যাতে কাজিৰঙালৈ আপোনালোকে যদি পিকনিক খাবলৈ আহে পিকনিক খাই ফূৰ্তি কৰক কিন্তু তাৰ পিছত যাতে বটলবিলাক নদীলৈ নদলিয়ায় এয়া আমাৰ ফালৰ পৰা অনুৰোধ থাকিল কাৰণ বহুত দুৰ্ঘটনা সংঘটিত হৈছে এই সময়ত পানীত যদি আপোনালোকে যদি বটল ভাঙি পেলায় তাৰ পিছত বহুত মানুহ আঘাতপ্ৰাপ্ত হৈছে সেইবাবে আমাৰ ফালৰ পৰা অনুৰোধ থাকিল যে বটলসমূহ প্লাষ্টিকসমূহ যাতে পৰিষ্কাৰ কৰি ৰাখে ডাষ্টবিন দিয়া হৈছে ডাষ্টবিনত যাতে আপোনালোকৰ বটলসমূহ পেলায় আৰু নহ'লে নদীৰ বক্ষটো কমি আহিছে নদীসমূহ লেতেৰা হৈছে আবাৰ পৰ্যটন ক্ষেত্ৰখনক পৰিষ্কাৰ কৰি ৰাখিবলৈ সকলোকে অনুৰোধ জনাইছোঁ Dengaon Sports Association atum patir piponsi Inter Club League Football Championship surihini rainko raphoke pathu pangchengpon son sipini ja khongachik loni phai trokarni Dengaon Sports Association atum patir piponsi Inter Club League Football Championship 2025 parman ke pathu pangchengpon tanglo pini ke pathu ponalong alhizar po mate chief guest aphan ka chapapon amen lake boarding group joining secretary Kasa Babu Be VP DSA Premister Rongpi, Lawrence Rongpi, Dai Singing Ti, Rensing Tiso, Ning Crane Tiso, Arong, Rong Asar, Lapen Halapo, Rong Kelan Timong Arong, Rong Asaratum, Chetongdon, Lapen Anparta, Dengaon Sports Association, Mate DSA, President Mate Mai Puthoram Singkro, Chetongdon Si, Pini Inter Club League Football Championship 2025 of Harman, Mason Pen Pachunpon. Lapen Pining Inter Club League Football Championship 2025 ke pathu ponalong Karlitang Basa Kropi Lapen Karlitang Donsing Ingtiatum Amen Pensi Pining Asingkan Inter Club League Football Championship Mason Pen pathu pon Pini Inter Club League Football Championship ke pathu pon atim Dengaon Higher Secondary School FC Lapen Jengsar FC atumang bongsi Pini ke Chengsi Inter Club League Football Championship Amesha bangke pathu pon nonglu Pini ke pathu pon ames hin atim atum take thekser lapen kangtang par pika jok pini ke pathu bangke draw datlo Dengaon Higher Secondary School FC golisi lapen Jengsar FC atum golisi an chipi ponsi apora teng mesen pen ke pathu pajot pononglo Pini Inter Club League Football Championship 2025 ke pathu ketcheng along kelangchari tunabang mid referee Bisnu Terang kasa referee ke pathu langchari tunsi mesen pen ke pathu pajot pononglo posi Karbi Anglong News Asa Hemalong Birta Nangpali Pini ke pathu ponalong DSA President Thoram Singh Kro Pherang kia phan nang ke pachini donalam theke DSA along no namat nang join dun tang atim ke Great Rock Wetlang mate 16 team ansi no namat ke join dun chotlang posi nang pachini por sita aningkan bang ason terang mate atim Thongke Praisi Thongke Prahini and Doji Pusi Perangki Karju DSA Mai Pudhoram Singkro Than Pachini Pon Lapen Labangsu Inter Club League Football Championship 2025 ke pathu ponalong first winner mate ke chengsi ke hayate maphan nongnam ke piponji lake suri cap mate 10,000 lapen trophy doji lapen kere mate runners up 7,000 lapen trophy doji best player mate ke pathu ke thega phan Suri isi lapen trophy doji best goalkeeper aphantame Suri isi trophy doji lapen higher scorer mate goal kipi ke ong nai aphantame 1000 lapen trophy doji pusi DSA amai Pudhoram Singh Kro Pherang ke thingno napachini du
ang tonalam DSE mate Dengo Sport Association amai putharam sinkro pherang kia phanaga pachini tonalam thile arjupon sana. News text report Karbi Anglong News. Tangte pini Inter Club League Football Championship suruh ini yang kau rapor kepatu tasap petak ang lihin pen besi paciniwan pa. Nilitum hin pen apan si dan restoration hin pen public news apan ningek lam pen suri kadam pajuri no. Asipini nilitum dan restoration ahin pen aning kan bang sonak thak Inter Club League all Karbi Anglong kecepati dunji apat den arong inspiration ang karo ke do anak club apa nani kan bang son di kibi pondo bangso alik pinin litum kibi keceng silo la bangke litum basak rupi karlitang lapen karlitang donsing ti memorial prize money and trophy bangso at tournament pe litum bipon panseng lo bangso kibi jo on keceng long ke pathu pon la ke jengsai club serdhampur lapen Dengau High Send yang bong sepatu pun. Lasi nilitum aningkan wang Denro Inspiration angka lo nilitum along club kecepati thong kepra pho thong kepra hini la sonan andin. Si peneng sida nilitum aningkan wang son cluster hini ke thom la son ke thak mon kibi pon do. Sida nilitum atim do joine nilitum aporta enik pi. Lasi peneng abang nilitum cluster hini si thak pon do. Laso teng penilitum football alu arona teng penilitum la kibi pon sita menilitum arona tang kekroi pon pensipini bipon laso teng penilitum non iprange bang sita menilitum dak mati khola playground la pen Bharat playground ang pon silitum cluster ini patu bipon Penang te ansi cepati pon pa atim tu pa. nona mat ke nilitum den inspiration pen notice ki pitang ke pachini tang ateng penai joining lo pulotang te kri hini club ana bang kenai joining er Penang kan dui sarante. sita nilitum peneng sita me matha polon kan bang so tak thong kebra si hini la sonana club nang li pusin nilitum matha asalang litum han sita me nilitum kechoneri kang tunga bang gala lo je aning kan bang so nak thang na club tin sita me na participate don je pansen nilitum den sports on pang litum han pachini pon nilitum sita me apora teng pen alang litum nang joining ni polo teng litum fixar pona kontak kide atini litum last date sita me ki pitang do laso arni teng pen salang litum bang be polo teng litum bang so tournament long kalang litum han registration kori kontak kide Ang tung ti mate final ke man tu ore sepati pon pa. nilitum laso putha ka bang chingbai chingsai pon pela ati di polo tim kangwai pon league polo tang ke knock out son kali liga bang ka arona tang do po laso arona tang pen sai pon simo final date arni bang litum ki pon Telah peni final hot mate ang tung ti hot ke hai tum phan kon si. prize money kibi pona teng polo tang te litum dak suri captain ke hai tum han ma suri cap kere ma tum bang ke suri troxy lapen best player phan suri si lapen ke best goalkeeper phan suri si lapen ke hala sorni sita me la ke pathum ke thek nai abang pukang bai pon sita phana mai suri si la son ke thik pondo lapen trophy asi tina long sita me trophy si si nil tum ki pi pondo aso teng men si hala angdung ki tiar ni sita me nil tum pajir pondo Darang mana ni cholo ba. Cholo la sa.